Alah kah. Nyantak ni buat aja. Urang gilo ko kamari pai. Aleh. Hau, hau, eh. Kamu bilang saya orang gila? Ha, bantuak anak musang, ha. Ha. Bantuak baduik tu lah untuak nampak tu. Eh, andiah. Hau, hau, eh, lai. Oh. Sini nah. Hai. Hah? Aduh. Dak urang gilo, bro. Ampun, Kun. Ampun. Ampun. Belum tahu kau siapa saya di sini. Iyo, Kun. Ampun, Kun. Ampun. Saya ini orang hebat di sini. Ado, Kun. Saya mau naik becak lo. Silakan, Kun. Kama, Kun? Ke Pulau Anso Duo. Ilah maningga Anso Duo sikuang, Kun. Ni satu lagi saya pegang. Oh. Antarkan saya, ya. Ya, Kun. Siap, Kun. Geser depan. Duduk, Kun. Jangan pegang-pegang saya. Ambil. Ambil, ambil. Pulau Ansa Dua. Iya, Kun. Razia, Bang. Tak tanduk dah. Nampak saya jatuh. Urang razia, Pak Kun. Pak Kun. Kenapa kamu takut sama polisi? Wak lacak kanai, Pak Kun. Ndak talok kami lah dah. Kami baliak lu, Pak Kun. Nano. Tidak bisa. Hah? Kalau kamu pergi sama saya, untuk apa kamu takut? Patang wak lah kanai lah nak, Pak Kun. Sama saya, polisi tu yang takut sama saya. Ndak talok kami dah, Pak Kun. Talok, eh. Cayo, Pak Kun dah. Hai. Mau becakmu berubah jadi kambing? Hah? Hah? Eh, Jan. Tu dia kami kureh lah, Kun. Kalau tidak, nurut saya. Balik. Eh. Oh, jadi, Bang. Hei. Berhenti lu, Pak. Berhenti lu, Pak. Berhenti lu, Pak. Bapak turun dulu, turun dulu. Selamat siang, Pak. Kita dari Polres Solok melaksanakan operasi zebra. Masalah virus corona, Bapak tidak pakai masker. Kenapa? Ndak tahu dia. Ayo turun, turun dulu, Pak. Turun sini, Pak. Sini, Pak. Ayo, Pak, turun dulu, turun dulu, turun. Nanti jatuh, turun dulu, nanti jatuh. Bapak ikut kantor dulu, Bapak ikut kantor. Ayo, sini, sini, ikut kantor. Kemarin, Bapak juga yang melakukan pelanggaran lalu lintas? Iyo, Pak. Kok diulangi lagi kesalahannya? Awak lai tahu awak salah, Pak. Tapi, Pak, ukun ko, Pak, ah. Nyo se, hihihihi, yo, Pak. Tu takuik, Pak. Ha, nampak lah. He, ya. Sekarang Bapak saya tilang karena tidak membawa surat-surat kendaraan. Eh, jan, Pak. Kok jangan? Ko mareh lah bos awak, Pak. Ya, tetap Bapak saya tilang ya. Salah dukun ko, Pak. Dukun, ini Pak Dukun. Bapak juga salah. Tidak memakai masker. Bapak ini pakai masker. Sekarang Bapak saya tilang. Jan, Pak. Mabana, Pak, ah. Ya, tetap Bapak saya tilang. Ya. Pak Dukun kan salah deh, Pak. Ko, Pak, ah. Tidak ada urusannya pelanggaran lalu lintas dengan Bapak Dukun ini. Pelanggaran lalu lintas Tidak ada urusannya dengan mistik dan dukun. Inyo manyuruah lewat, Pak, lewat salah je. Ya, tetap Bapak saya tilang, ya. Kendaraan Bapak saya tilang. Kok kanai mareh lo sakali deh, Bapak. Ya, ndak apa-apa ya, Pak, ya. Tilang tu apa? Tilang ini bonggol, ini tilang, Pak. Bagi pelanggar lalu lintas. Tidak tahu saya dukun hebat di sini. Eh, lah batambah lah karajo celengan tu. Boleh, Bang. Gak usah kamu takut. Hah? Ngikut dengan saya. Di mana, Kun? Ya. Pegang dia. Hilang. Razia, razia. Hilang. Ampun, Pak. Ampun, Pak. Tilang salah kami, Pak. Iyo, Pak. Bang. Ampun, Pak. Tilang salah kami, Pak. Iyo, Pak. Kami salah, Pak. Tilang, ayo, ayo. Pak, Pak, Pak. Lah, lihat, lah, lihat.